สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the Coding Session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน use context และ use context คืออะไรใช้ use context คืออะไรและหลังจากนั้น refactor จากวิธีธรรมดาใช้ set state จนถึงใช้ use context และไม่ทำ prop drilling ผมจะอธิบายทุกทีข้างใน project ของเราและ project ของเราจะมีอะไรครับคืออะไร project ของเราเป็น form simple ธรรมดาแบบนี้เพราะว่าผมอยากแค่แสดงว่าตั้งใจบน create context so เราจะสั่ง form แบบนี้และข้างใน form จะเขียนว่าอะไรก็ได้และ submit และจะเพิ่มข้างล่างครับและหลังจากนั้นจะมีวิธีของลบที่นี้ด้วยครับและเพิ่มวิธีได้ครับ so แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีนี้กับใช้ create context และ use context so with that let's get startedโอเคตอนนี้มี React project เรียกว่า use context example ผมแค่เรียกว่า npx create react app และมี npx create react app use context example ที่นี้ครับและแค่สั่งทั้งหมด project ของเราจะเริ่มจากต้นเริ่มครับข้างใน source ของเราครับถ้าเกิดว่าจะทำ npm start ข้างใน editor จะมีวิธี or จะมีหน้าแบบนี้ใน React default pageโอเค so เราจะที่แรกจะทำความสะอาด React folder ไม่ต้องใช้ app CSS ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ไม่ต้อง app test.js ไม่ต้อง index CSS ไม่ต้อง logo report หรือ setup มีแค่มีสองไฟล์มี app.js และ index.js แค่นั้นครับ so จะลบทั้งหมดนี้ so delete ได้ครับ so มีแค่ app.js และ index.js แค่นั้นครับข้างใน app.js ทั้งสอง import ข้างบนลบไปแล้วครับและ index ข้างในนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ report vitals ลบนี้และลบ index css แค่จำเป็นต้องใส่ข้างบน react dom และ app และข้างล่างมี report web vitals ลบนั้นด้วยครับ okay so with all of that now we have our react homepage again so if you're at this point ทุกทีทั้งสอง file save นี้และนี้just do a refresh here and cool logo is not defined มีปัญหาเพราะว่าข้างใน app.js ใช้ logo ข้างในนี้ที่นี่ or where is it ที่นี่right there so ลบทั้งหมดนี้ได้ครับ so get rid of all of that แล้วเราจะเขียนว่าแค่ h1 hello world cool let me hello world hey cool we are rocking and rolling so if you got this far awesomeถ้าเกิดว่าไม่จนถึง hello world และมีปัญหามี error rewind และดูอีกครั้งเพราะว่าเราแค่ทำความสะอาดข้างใน source folder และแค่เขียนว่า h1 hello world ข้างใน div นี้ครับโอเค so ก่อนเริ่มผมจะแค่ import react bootstrap และ bootstrap so npm install react bootstrap และ bootstrap ด้วย and version 5.0.1 so ทั้งสองนี้จะติดตั้งแล้วและหลังจากนั้นจะแค่ import ข้างบน so we're going to import bootstrap -dist css และ bootstrap.min.css และ import container จาก react bootstrap โอเคและจะเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้container และจะเขียนว่า h1 react use context example alright hey sweet now let's make this class name text center or let's just do that for everything style up here เพราะว่าผมอยากใช้ขนาดใหญ่กว่าธรรมดาSo let's just put a margin top so we can see this easier. Perfect. And there we go. So I'll center this as well. Class name, text, center. Okay. อันนี้ center แล้วที่เด็กผมอยากสั่ง form. So อยากสั่ง form ของเรา form for taking in names. So ที่เด็กผมจะสั่ง formใน source folder ของเราจะสั่ง components so make your source components แล้วแต่คุณ
เขียนอะไรก็ได้แต่ส่วนมากจะเห็นว่าโฟลเดอร์เรียกว่า components อาจจะใช้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กตัวที่เด็กครับ so you see uppercase C or lowercase c but it's still the same และข้างใน source folder จะเขียนว่า name form.js so nameform.js ข้างใน nameform.js จะเขียนว่า export default เพราะว่าผมรู้ว่าข้างในนี้มีแค่ฟังก์ชันเดียว form or name form และข้างในนี้แค่จะเขียนว่า return และข้างในนี้ผมอยากสั่ง form so จะใช้วิธีของ form และจาก React Bootstrap so useContext มี form ข้างบนที่นี้และหลังจากมี form ผมจะใช้ input group it should be โอ้ยไม่มีทำไม okay it doesn't seem like I have the alias for React Bootstrap but no that's not what I want I want input group และข้างบน import input group แบบนี้ได้ครับ so input group และข้างในนี้ผมอยากใช้วิธีของ input form หรือ form control และ form control hey that's not right ไม่มี weird so I'm going to use form control แบบนี้และทีนี้จะมี autonomousมี ending tag here แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ ending tag จริงๆใช้ ending tag shortcut มี / ล่าสุดครับ so we can do that as a shortcut and we can do type equals to text ข้างในนี้ผมจะเรียกว่า ref ด้วยและจะใช้ placeholder ที่เด็ก placeholder คือ enter name และผมจะใช้วิธีของ ref ข้างในนี้ so ถ้าเกิดว่าไม่เคยมีประสบการณ์กับ ref ใช้ข้างบนได้ครับแล้วก็มีวิดีโอแสดงว่าใช้ ref อย่างไรครับและข้างใน ref นี้ผมจะใช้ name แค่นั้นครับและข้างในข้างหลัง form let's make this a bit wider ข้างหลัง form จะมี button และอันนี้ button ไม่มีมาจาก my imports are not working today import ของผมไม่แสดงถูกต้อง button ที่นี้และ submit name และนี่คือ type คือ submit okay so จะแสดงว่าข้างบนมี const name คือ use ref alright perfect ถูกต้องและจะ import name form ข้างใน app.js so name form and there we go จะไม่ต้อง import ข้างบน import name form from ./source ./components และ name form there we go และทีนี้ไม่เอานะและทีนี้ we canไม่มี closing tag ที่นั่นขอโทษนะ and form control is not defined จะไม่ต้องเพิ่ม form control there we go and we have our form okay so ถ้าเกิดว่าเราจะเขียน name ข้างในนี้จะไม่มีอะไรข้างหลังเพราะว่ายังไม่สร้างวิธีของแสดง form แสดงข้อมูลจาก form so let's do that real quick so ข้างในนี้มีวิธีของแสดง form จำเป็นต้องที่นี่มี handle the form submit first so we need to add name so there's a few things มีหลายสิ่งที่จำเป็นต้องเตรียมก่อนเพิ่ม form first we need our use state or our default list for names so names and set names ถ้าว่าไม่สะดวกกับ use state ผมจะใช้ use state ทีเด็กมีวิดีโอในอดีตจะแสดงว่าใช้ use state อย่างไรและ pre-populate forms อย่างไรครับและแค่นี้เอาข้างในนี้แค่จะแสดงว่าใช้ names และ set names และเราจะใช้วิธีของ use state ทีเด็กและหลังจากนี้จะแสดงว่าใช้ทั้งหมดนี้ใน context อื่นอย่างไรครับและมีฟังก์ชันของ add names so let's just make a function for add name และข้างในนี้จะ
ใช้ name และ set names ใช้ previous names และ previous names dot concat name so จะเกิดอะไรครับเราใช้ set name function ทีนี้ครับเราจะใช้เพิ่มข้อมูล name ข้างใน names นี่ทำไมใช้ set name เพราะว่าเราอยาก refresh document object model document DOM ของเราครับและหลังจาก refresh จะแสดง names ใน UI ของเราครับ so อันนี้จะ set names จะ trigger re-render ก็เราอยากใช้ set names ทีนี้ครับโอเค so จำเป็นต้องมีวิธีของแสดงข้อมูล alright and before we show the names จำเป็นต้องใช้วิธีของ add names เพราะว่าข้างใน name form ยังไม่มีวิธีของ submit or handle submit so let's create a handle submit function first so on submit เราอยากใช้ on submit function on submit handler เรียกนี้อะไรก็ได้ครับแล้วแต่คนครับ so we can say function on submit handler และอัตโนมัติจะมี event variable ข้างบน so จะเขียนว่า event variable ข้างในนี้และอยากใช้ default ของ HTML คืออะไรคือ prevent or reload page so ผมจะเขียนว่า console.log และ form submitted และข้างใน page ของเราผมอยากแสดงว่า developer tools และที่นี่จะเขียนว่า let's refresh this submit name wait ทำไมไม่อยู่ I keep hitting form submit และอันนี้ refresh ไปแล้วเพราะว่า default behavior ข้างใน HTML ถ้าเกิดว่ามี form และ submit type ที่นี้มาจากที่ไหนจาก button ที่นี้เป็น submit so it'll submit the form ถ้าเกิดว่ามี button ธรรมดาและไม่เขียน submit โอเคจะไม่มีเกิดอะไรข้างในนี้ so จำเป็นต้องใช้ type equals to submit ถ้าเกิดว่าเราอยากส่งข้อมูลถึง backend ของเราครับ so ผมอยาก prevent ข้อมูลนั้น or prevent กิจกรรมนั้น so now actually I'll keep that open and I'll do a event.prevent default alright so now ผมจะตี submit และจะอยู่ที่นั้นและมี form submitted หลายครั้งครับจะตี submit หลายครั้งได้ okay now we want to do a console.log of our name value okay so just submit hey มี current input form control current คืออะไรมี input จาก form control อันนี้คือ name value okay so ถ้าเกิดว่ามี name dot current okay submit ได้มี form จริงๆครับมี input value จาก form ที่นี่ครับ so จากนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากเรียก value ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์กับ JavaScript ใช้ value ได้ครับอันนี้เหมือนกันครับ e.target.value เหมือนกัน so it's the same thing and we can use name.current.value ใช้ reference ได้ครับถ้าไม่ใช้ ref ไม่ใช้ state เพราะว่า ref จะไม่ reload หน้าไลน์ทุกครั้งจะมี input ข้างในนะไม่อยากใช้ refresh state ผมแค่อยากใช้เรียกข้อมูลหลังจาก fill in แล้ว so we'll use ref much more efficient for forms much better for forms okay so we have console name current value และถ้าเกิดว่าจะ submit hey it's blank ไม่มีอะไรข้างในนี้ so if name.current.value does not equal blank อันนี้คือ blank string console.log name.current.value okay so จะเขียนว่า test ทีนี้ hey มี test ทีนี้ line 11 แสดงว่า และ line 14 ด้วยครับ so we can remove that let me form submitted let me test ข้างในนี้ hey we have test there we go perfect so form submitted หลายครั้งไม่ match กับ situation นี้สถานการณ์นี้ก็ศพนี้ก็หลังจากนั้นผ่านศพนี้จะ console name current.value okay now ทำอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มข้างใน list ข้างล่างนี้เพิ่มนี้อย่างไรครับมีฟังก์ชันของ add names so ข้างในฟังก์ชันของ add names
เพิ่มได้ครับแต่ว่าจำเป็นต้องเพิ่ม add names ที่นี่อันนี้คือแก้ปัญหาเราจะแก้ไขข้างในอนาคตครับส่วนนี้คือปัญหาตอนนี้ครับเพราะว่าอันนี้คือ prop drilling ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ฟังก์ชันข้างใน name form ไม่ได้ใช้ข้างในนี้ธรรมดาครับจำเป็นต้อง import และผ่านด้วยครับ so I have to pass it from here into name form เรียกข้างใน name form อย่างไรจำเป็นต้องใช้วิธีของ props โอเคและข้างใน props ใช้วิธีของ add name so props dot add name so now we get into prop drilling ถ้าเกิดว่าผมจะทำ console dot log props ข้างบนครับ let's comment that out for now และข้างในนี้ไม่มีอะไรข้างใน name form dot js ทำไมไม่มีเพราะว่ายังไม่ save ข้างในนี้ so now I have my add name cool so I have add name in my name form dot js awesome so let me move this up actually to the side there we go มี add name ข้างใน name form dot js alright cool so ข้างใน name form dot js ถ้าอยากใช้ add form แค่ add name จำเป็นต้องใช้ add name และเขียนว่าข้างในนี้ไม่ได้ใช้ผ่าน name dot current dot value ถ้าอยากผ่านแบบนี้ผ่านได้ครับ we can pass this in no problem and ข้างใน app.js จะแค่ผมจะcomment นั้น for now and we can do a console dot log name okay so now me add name and we can do a test let's submit hey มี test ใน app.js line 12 app.js line 12อันนี้ console log name แต่ว่ามีปัญหาเพราะว่าอยากใช้ id so ก่อนทำกิจกรรมของ set names ข้างในนี้จำเป็นต้องเพิ่ม id ข้างในนี้อาจจะเพิ่ม id ใน form หรือเพิ่ม id ข้างใน add name ผมคิดว่าง่ายกว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม id ข้างใน form ของเราก่อนสั่งถึงaddName function so ข้างในนี้ผมจะแค่เพิ่ม curly braces เป็นสำคัญมาก so ระหว่าง curly braces so ข้างใน function addName มี curly braces ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มแบบนี้หรือเพิ่มแบบนี้ได้ const new name คือ curly braces id ในสถานการณ์นี้จะใช้วิธีของ math.floor math.random times 100 plus 1 alright cool และจะเพิ่ม name คือ name.current.value สำคัญมากมี name.current.value ถ้าเกิดว่าจะใช้ ref ถ้าเกิดว่าจะผ่าน name ไม่มีอะไรจะมีข้างในนี้ so now we can get rid of the function here and we can get rid of the dictionary there และผ่าน new name ตัวเองได้ครับ so now if we refresh here และเขียนว่า test we have app.js มี id 101และ name :test เขียนผิดที่นี่อันนี้ควร multiply by 1 there we go so submit name and we have id of 4 submit name again มี id ของ 82 let's do this one more time so you can see 67 and 4 so มี random ids ที่นี่ครับ perfect นั่นจะช่วยเมื่อไรเราจะลบข้อมูลจากหน้าของเราครับ okay now we have our form set up จะใช้วิธีของแสดงข้อมูลข้างล่างครับแสดงข้อมูลข้างล่างอย่างไรครับใช้วิธีของ names so we'll do a touch source components names.js และ names.js คืออะไรครับ names ที่นี่เป็นวิธีของแสดงข้อมูลข้างล่างและข้างในนี้จะแค่ export default ข้างใน names.js export default function names และข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ props ด้วยครับ so ข้างในนี้
จะ return แปลว่า props names เราจะผ่าน props ข้างในนี้และข้างใน return function จำเป็นต้องใช้ fragment function อันนี้เรียกว่า fragment function และข้างระหว่าง fragment function ใช้ props names map function และข้างใน map function จะมีผ่าน name และข้างใน name อยากใช้วิธีของเรียกว่า name function so เราจะผ่านทั้งหมดข้อมูลนี้ถึงไฟล์ name ยังไม่สั่งนี้จะสั่งในเวลาน้อยและ key จำเป็นต้องใช้ key ที่นี้เพราะว่า React จะใช้ID เฉพาะเพื่อทุกสิ่งที่ข้างใน list item ของ map so ข้างในนี้จะมี name.id และ name อยากผ่าน name ถึง names file so we'll see how these play in และหลังจากนั้น save นี้โอเคและข้างใน app.js จะแค่ import names และ names ทำไมใช้วิธีแบบนี้เพราะว่าเราอยากใช้ names ที่นี้กับ names so อันนี้ names มาจากที่ไหนผมจะ console.log props และ name form save นี้ and name is not defined that's fine เราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคตแต่ว่าข้างใน names มี array ที่นี้ so ผมจะเพิ่มข้อมูลจาก form and let's create name real quick so we can actually start adding names so ผมสั่ง name.js ด้วยและ export default function name และข้างในนี้ใช้ props ด้วยครับและข้างใน props alright จะมี console.log props และจำเป็นต้องใช้ return function ที่นี้และตอนนี้แค่ใช้วิธีแบบนั้น so we can actually get the function working okay และข้างใน names จะ import name from name cool okay so ข้างใน app.js set names is not it's fineไม่เป็นไรครับ so now we can start to add names มี name form มี function จาก props มี names มี array อันนี้ console.log props และถ้าเกิดว่าจะเขียนว่า test ที่นี่ oh cool มี app.js มี name form และมี names ยังไม่มีอะไรข้างใน name form เพราะว่ายังไม่มีใช้วิธีของ set state so set names is now when we can add names to here so do that one more time test hey and now we have a name.js และข้างใน name.js มี console มี id 32 ของ test มี app.js line 13 app.js line 13 มาจากที่นี้และ name.js line 2 name.js line 2 มี console.log props ที่นี่และมี names.js line 4 มี console log ที่นี่ข้างใน names ของเราครับ names จะมีวิธีของมี array และข้างในนั้นมี names array so เมื่อไรเราจะเขียนว่า props ข้างในนี้มี props names so เราใช้ map function บนนี้และหลังจากนั้นใช้วิธีของแสดงว่า ข้างใน name.js เรารับข้อมูลid และ name ใน props ของเราครับ so ข้างใน name มี console log.props ถ้าเกิดว่าจะลบ props ที่นี่และไม่มีอะไรที่นี่ไม่เป็นไรครับไม่แสดงว่าข้างใน names และถ้าเกิดว่าเราลบ names let's do this real quick let's get rid of name there และข้างใน name เราเก็บ props sorry about that 1 second and if we kept props now ถ้าเกิดว่าจะเขียนว่า test จะ refresh ข้างใน name ไม่มีอะไรข้างในนี้มีแค่ key และไม่ key ข้างในนี้และไม่มีอะไรข้างในfunction ของนี้ครับเพราะว่าเราลบ props จากที่นี่
so we need name in here to be able to pass ผ่านข้อมูลจาก names ถึง individual entries so เราเรียกนี้ทุกครั้งมี names entry ทุกครั้งมี refresh ข้างในนั้น so now we have names อันนี้หมดเขียนว่า test และมี test ที่นี่ so we have test in app.js มี add name in name forms มี names array into names และมีทั้งหมดข้อมูลของชื่อที่นี่และข้างใน name.js มี id และ name ด้วยครับ so แสดงข้อมูลข้างใน name อย่างไรครับจะลบ fragment นี้และใช้ bootstrap so we're going to do a card for bootstrap and we'll do a row and we'll do a column และข้างในสถานการณ์นี้ผมอยากใช้2 column เพราะว่าใน column ที่เด็กผมอยากใช้ props name name อันนี้สำคัญมากซับซ้อนนิดหน่อยแต่ว่าสำคัญมากใช้ props name name ผมจะแสดงว่าทำไมในอนาคตแต่ว่า import ก่อนหน้าimport card row and column and button ขอโทษครับมี button ด้วยครับ alright และหลังจาก props name let's do this let's refresh let me test t นานครับ so we have test here awesome so we're getting it so I'm going to console log out there comment that I'm going to comment these out real quick เพราะว่าตอนนี้เรามาถึงข้อมูลแสดงใน list now we can have a bunch of tests and they will all show up and they keep going so no problem okay that's fine encountered some issues with 2 keys being used identical keys ไม่มีปัญหาตอนนี้ครับไม่เป็นไร so now we have all of our tests แต่ว่าผมอยากเพิ่ม delete button ที่นี่ครับ button ของ delete และที่นี่ variant คือ danger okay so จะ refresh นี้ทั้งหมด button นี้มี delete key ที่นี่ oh okay cool แต่ว่า delete key ยังไม่แสดงไม่ติดตั้งถูกต้องครับ alright so what are we gonna do จะแค่ทำ styling นิดหน่อยครับทีนี้ครับ just apply some real quick bootstrap styling my4 and p3 so we have some room and there we go good enough and class name text end okay cool so it looks like this so ตอนนี้เราทำอะไรบ้างครับมีวิธีของ add name ที่นี้และมี use state names default และมีวิธีของ refresh page เรียกว่า set names จะไม่ต้องเพิ่ม delete names ทีนี้เราอยากติดตั้ง delete button okay so this is where it gets really confusing function delete name และ name id ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ delete name let's just do a console log in here first name id ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ delete name ในหน้านี้ใช้วิธีอย่างไรหรือถ้าเกิดว่าผมคิดว่าโอเคควรสั่ง delete name ข้างใน name แบบนี้แต่ว่าผมอยากใช้ set name จากที่นี่เพราะว่าผมอยาก refresh page so ติดตั้ง name จากที่นี่กับ function นี้หรือถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ name delete name ข้างในนี้ใช้ข้างใน name.js ที่นี่อย่างไรครับโอเคอันนี้เรียกว่า prop drilling อันนี้คือปัญหาข้างใน app ข้างใน React ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ function จากไฟล์หนึ่งจำเป็นต้องผ่านถึงไฟล์อื่นในสถานการณ์ของเราครับ app.js ติดต่อกับ names app.js ไม่ติดต่อกับ name.js app.js ไม่ติดต่อตรงถึง name.js app.js ติดต่อถึง names.js และ names.js ติดต่อกับ name so let's move these over so we can see app.js ติดต่อกับ names ติดต่อกับ name app.js และ name ไม่ติดต่อกันso these are not connected ติดต่อ
ใช้ names โดย names so ข้างในนี้จะไม่ต้องผ่านจากที่นี่ delete name equals to delete name so ผมจะทำแบบนั้นเลขข้างใน project ของเราครับข้างใน names ผมจะแสดงว่า console.log อีกครั้งครับ so let's refresh this เลขข้างใน names.js มี names array ใน props และมี delete function ด้วยครับ so มี delete name มาแล้วและเรียกว่า delete name โอเค cool so ผ่านจากที่นี่ถึง name อย่างไรผ่านอีกครั้งครับ so delete name ที่นี่ so delete name คือ prop name ที่นี่และจริงๆ function ที่ไหนข้างใน props dot delete name โอเค so จะ refresh ที่นี่และข้างใน name.js จะ console log props อีกครั้งครับ so ข้างในนี้ผมจะแค่เรียกว่า test และ name.js มีตอนนี้มี name และมี delete name ด้วยข้างใน names.js so มี delete name function คือ name id โอเค cool ใช้ข้างในบัตรนี้ได้ครับ so จะเพิ่ม on click equals to ข้างในนี้ผมไม่อยากเรียกฟังก์ชันจริงๆครับถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า delete name ธรรมดาและใช้ฟังก์ชันแบบนี้และผ่าน props dot name dot id จะฟังก์ชันนี้จะวิ่งlet's add it to props again let's just see what happens จะมีปัญหามากผมจะเขียนว่า test oh no and it'll run automatically it just runs right away ไม่อยากใช้วิ่งผ่านวิ่ง right away ผมอยากใช้วิ่งเมื่อไรผมจะตี delete button ตอนนี้ไม่วิ่งเมื่อไรผมจะตี delete button จะวิ่งเมื่อไร page จะ load แล้ว so ถ้าเกิดว่าจะ refresh and I submit now the page loads and it runs again so ไม่วิ่งเมื่อไรผมจะตี delete มีปัญหาจำเป็นต้องแค่แก้ปัญหานี้ใช้ function call here so จำเป็นต้องเพิ่ม colon และ arrow function ที่นี้และหลังจากนั้นหลังจากมี action ที่นี้หลังจากนั้นผมอยากเรียก function นี้ถ้าเกิดว่าไม่มี function definition แบบนี้และเราวิ่งแบบนี้เมื่อไรจะ page จะ load จะวิ่งเมื่อไร page จะ load so จำเป็นต้องใช้ function แบบนี้และหลังจากเราจะใช้ on click หลังจากนั้นจะตีโอเคจะวิ่งso we can do this one more time test and now when we hit delete cool it works we can see the increment here เห็น increment ที่นี่ได้ครับโอเค cool so ตอนนี้มี delete function ข้างในนี้ alright ใช้ set names อีกครั้งได้ครับ so let's do this I'm going to console log that name out again and we can do a set names le previous names dot filter และข้างในนี้มี name.id ไม่เท่ากัน name id awesome perfect so ข้างใน names จะลบ console log ข้างใน name จะลบ console log and we should be okay to go ข้างใน names my save there we go alright so we have test submit delete hey it's working one thing อยากลบนี้ด้วยได้ครับ so let's go into our form and after we call that function props.addName we'll do name.current.value equals to blank and we should be okay test this one more time test ไม่มีอะไรข้างในนั้นไม่มีอะไรถ้าเกิดว่าจะเขียนว่า form submit test again and we have test again ลบได้ sweet our program works แต่ว่ามีปัญหาหน่อยถ้าเกิดว่ามีโปรแกรมใหญ่มากจะมีปัญหากับ prop drilling จำเป็นต้องผ่าน add name ที่นี่ names ที่นี่และ delete name ที่นี่ไม่อยากผ่านทั้งหมดนี้ข้างใน app.js ใช้ในไฟล์อื่นและเรียกจากไฟล์อื่นได้ไหมครับได้ครับ so now we're going to move into useContext so all of this is great แต่ว่าอยากแสดงว่าใช้วิธีพวกนี้ใน useContext so useContext จะเขียนว่าที่เด็กจะสร้าง folder ใหม่ครับ so make your source store
so this is our variable store อันนี้คือ variable store ของเราครับและ touch source store และข้างในนี้ names context .js this is going to be a little confusing so จะไปช้าๆมากครับ alright so ผมจะแค่ไปถึง names context และถ้าเกิดว่าอยากใช้ names context มีสองอย่างครับมีสองด้านสองสิ่งที่ครับขอโทษครับมี create context use this for the imports to call the correct functions this is basically otherwise known as a listener or a holds all the variables needed และจำเป็นต้องใช้ listener so create context ใช้อะไร const names context equals to create context เราจะใช้นี้ในอนาคตแต่ก่อนนั้นจำเป็นต้องใช้ listener สั่ง listener so จะสั่ง listener อย่างไรครับทีแรกจะ export const นั้น export function names context provider และข้างในนี้จำเป็นต้องผ่าน props actually we'll do that in a second และข้างในนี้มี return มี names context ทีนี้ dot อันนี้มี function ข้างในนี้มี provider entry so names context dot provider why this is really irritating ยังไม่เข้าใจทำไม syntax แบบนี้แต่ว่า syntax แบบนี้แล้วก็แปลกมากแต่ผมจะแสดงว่าช้าๆทำไมใช้แบบนี้ so now we have a names context provider จำเป็นต้องใช้วิธีนี้เพราะว่าในอนาคตเราจะ wrap ทั้งหมด project ของเราทั้งหมด app function ของเราข้างใน provider นี้ครับอย่างไรครับเราจะไปถึง index.js แต่ว่าไม่ได้ทำแบบนี้ธรรมดาครับ so let's do this real quick return like this โอเคก็ได้ครับและจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าผมแค่เขียนแบบนี้จะแสดงว่าปัญหาคืออะไรครับข้างใน index.js ผมรู้ว่าไม่ใช่ index.js เยอะมากข้างใน function ใน project ของเราครับแต่ว่า directly ติดต่อข้างบนและข้างล่างเราจะ wrap app ของเราครับและจะใช้ names context provider ข้างในนี้ครับและจะ wrap app ที่นี่และจำเป็นต้อง import names context provider from store และ names context ใช้ names context provider ใช้ function จากที่นี่จำเป็นต้องใช้ function names context provider ไม่ใช้ names context เราจะใช้ names context ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ใช้ names context provider และข้างล่าง names context dot provider ซับซ้อนไหมซับซ้อนมาก because this does not make a whole lot of sense naming conventions here are not good แต่ว่าอันนี้คือ naming convention จะเห็นใน production โอเคถ้าเกิดว่ามาที่นี่และ refresh อีกครั้งครับ we can do a test and submit everything still works ทุกที่จะยังถูกต้องครับ so all of that is good แต่ว่ายังไม่ใช้ index.js ถูกต้องครับเพราะว่าไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่าข้างในนี้ยังไม่มี props.children so when we add props.children จำเป็นต้องใช้ why does it keep adding prop types there we go จำเป็นต้องเพิ่ม props okay now when we refresh and we add test we should be able to see names context provider am I doing something wrong what I want to see oh I have not saved it there that's a problem there we go that's what I'm looking for ขอโทษครับ so why is it going to prop typesไม่ได้ใช้ prop types so I'm just going to erase this one more time and get rid of props real quick so we can see that again sorry about that so there we go now ไม่มีอะไรข้างในหน้าของเราครับ
there's nothing here ทั้งหมด project ลบไปแล้ว oh no ทำไมเพราะว่าเรา wrap ทั้งหมด index.js wrap ทั้งหมดแอปของเรากับ names context provider แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรระหว่างทั้งสองนี้จะไม่แสดงเพราะว่าไม่ใช้วิธีของแสดงข้อมูลระหว่าง names context provider so ข้างใน index.js this is really confusing อันนี้เรียกว่า child or children ระหว่าง names context provider so names context provider มี children เรียกว่า app แต่ว่าข้างในฟังก์ชันของเราครับไม่มีวิธีของแสดง children or loop ของเราครับจำเป็นต้องใช้ props dot don't like my editor right now irritating จำเป็นต้องใช้ props dot children และ props มาจากที่ไหนครับอันนี้จะบอกว่า hey wait props ยังไม่มี define so props isn't defined จำเป็นต้องใช้ props ข้างในนี้ครับ alright with that refresh ที่นี่ project ของเรามาแล้ว awesome warning ระวังมี value prop is required for the context provider โอเคบนเกี่ยวกับข้างในนี้ผมจะแค่ทำความสะอาดนิดหน่อยบนเกี่ยวกับที่นี้มี value prop ที่นี่ so value equals ข้างในนี้ผมจะแค่เขียนว่า hello world okay cool alright now everything looks like it's okay so ทำไมใช้แบบนั้นทำไมเขียนแบบนั้นไม่มีประโยชน์ทั้งหมดทั้งในโปรเจกต์ของเรายังถูกต้องโอเค so ผมจะใช้ name ผมจะใช้ข้างใน app.js import names context และตอนนี้เรา create context ที่นี่จะใช้ use context ข้างในนี้ so ข้างบนผมจะใช้ so const names ctx จะเห็นว่าธรรมดานั้น use context และใช้ use context ใช้ names context ไม่ได้ใช้ names context provider ใช้ names context okay so console.log names context oops there we go names context if I can write it properly there we go me hello world hey cool so ทำไมทำทั้งหมดนั้นเพื่อ hello world ผมรู้ว่า print hello world ข้างในนี้ we did all of that just to print hello world not quite so ข้างในนี้ผ่าน dictionary ด้วยครับ so ข้างในนี้ผมจะผ่าน const context equals to dictionary และข้างในนี้จะเรียกว่า names และข้างในนี้จะผ่าน dictionary list และข้างในนี้ id 1และ name คือ John โอเคและเปลี่ยนไป value ถึง variable context okay now what do we get hey we get a names array ที่นี่มี names array อันนี้ดูชัดเจนไหมชินกับนี้ไหม hey มีเห็นนี้ในอดีตไหนก่อน so what can we do ใช้วิธีทั้งหมดจาก app.js ทั้งหมดฟังก์ชันนี้ลบจากที่นี้ได้ครับลบจากที่นั้นใส่ข้างใน names context ข้างบน context wow และข้างใน context ของเราครับ let's change up the tabbing here there we go ข้างใน context ของเราครับผ่านทั้งหมดได้ครับ so now we have names เท่ากัน use state จำเป็นต้อง import use state ทีเด็ก so we can use state and names เท่ากัน names และมี add name เท่ากัน add name มี delete name เท่ากัน delete name hey that's kind of cool okay มี add name มี delete name มี names ที่นี่ครับ okay sweet so ที่นี่ข้างใน app.js ของเราครับผมจะ save นี้จะมีปัญหามากที่นี้จะมีบนเยอะมากที่นั้นแต่ว่าอยากแสดงว่าข้างบน add name names and delete name not defined
ไม่เป็นไรข้างบนมี app.js line 13มี names ข้างบนที่นี้มี addName ที่นี้มี deleteName ที่นี้ oh okay function นี้ so now what can we do ไม่จำเป็นต้องจริงๆผ่านที่นี้ครับ if we want to เขียนว่า names.ctx or names.ctx ที่นี้เพิ่มได้ครับ names ที่นี้ names.ctx ได้ครับและที่นี้ names.ctx ได้ครับ hey cool ทั้งหมดนั้นมี test hey our function works test our function still works awesome แต่ว่าใช้วิธีแบบนี้ในไฟล์อื่นได้ไหมครับ we can ได้ครับ so ถ้าเกิดว่าจะไปถึง names ไปถึง names เขียนข้างในนี้ได้ so in here just import names context และใช้ use context so import use context and names context และเปลี่ยนไป props names ถึง names ctx hey that's pretty cool และเปลี่ยนไป props ถึง names ctx hey that's kind of cool อันนี้ทำอย่างถูกต้องใช้ได้ยังทำอย่างถูกต้องครับ okay so props มีประโยชน์กับ props ไม่มี hey bye bye props and we can refresh here cool alright ใช้วิธีเหมือนกัน control C และไปถึง name ไปได้ไหมไปได้ครับและข้างในนี้ใช้ names context import this there we go names context และข้างในนี้มี props.delete ไม่ได้ใช้ props ใช้ names context hey และข้างในนี้ไม่ได้เปลี่ยนไป props.name.id เพราะว่าอันนี้มาจากฟังก์ชันอื่นๆอันนี้ฟังก์ชัน map จาก names so we're not going to replace that เพราะว่ามาจาก map function ไม่ได้ใช้จาก context function เรามาข้างในไฟล์นี้และแยกข้างในไฟล์นี้แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่ามี name.js เรียกว่า name.ctx ที่นี่และไม่ได้ใช้ props.delete และถ้าเกิดว่า console log props ข้างในนี้จะมี props จริงๆหรือไม่มีเพราะว่าเราเรียกจากที่ไหนเรียกจาก context store so if we do a submit here และเห็นว่า name มี name และ delete name มีแต่ว่าข้างใน name.js ไม่ใช่ props.deleteName ใช้แค่ names context delete name so ถ้าเกิดว่าเราจะลบ delete name จากที่นี่ delete name จากที่นี่ได้ไหมครับ hey let's see test hey everything still works okay และ app.js มี delete name ที่นี่ลบจากที่นี่ได้ไหมครับเราจะเห็นว่า test submit name hey it still works ทำไมเพราะว่าใช้ function delete name ข้างในมีจาก names ctx และข้างใน names เราใช้ names ctx ไม่มี props อะไรข้างใน names so app.js ลบ names ได้ไหมครับลบ names ได้ hey that's kind of cool so test it still works ลบได้ oh okay add form ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ addName ที่นี่ใช้วิธีแบบนี้ข้างใน name form ได้ไหมครับ let's try it context import use context import names context okay import ทั้งสองแล้วครับและข้างในนี้มี props addName names ctx.addName ใช้ได้ไหมครับ let's try it test whoa it still works ถูกต้องครับโอเคและจำเป็นต้องใช้ props ข้างบนที่นี่ไหมไม่จำเป็นต้อง props เพราะว่าแค่เรียก props ไม่มีข้างในไฟล์นี้และ app.js ลบ props จากที่นี่ได้ไหมครับ let's try it let test hey it all still works cool so
let's try this one more time. And use state and name ctx never even used. Can I get rid of it from here? ลบจากที่นี้ได้ไหมครับเลยลบทั้งสองนี้ไม่ได้ใช้ useContext ไม่ได้ใช้ useState ข้างในไฟล์นี้ let's try it. Names context in app.js. Yeah, it'sลบนั้นด้วยครับ. So now we have nothing. And test another name and delete and delete. Hey, our app is still working. และข้างในแอปของเราครับไม่มีอะไรข้างในนี้เราแค่ใช้ function เราแค่ใช้ context จากไฟล์อื่นครับ so in our app.js there's really nothing here. In our names context มีทั้งหมดทุกที่ function ข้างในนี้มี names แค่ import names context และจริงๆเราลบ delete function ที่นี้และใช้ name function ที่นี้เพราะว่าอันนี้ใช้ map function ที่นี้ครับและหลังจากนั้นมี name form or name มีแค่ names context และใช้ names context ใน button click. So now จาก app.js prop drilling ไม่มีปัญหาไม่จำเป็นต้องใช้ prop drilling ไฟล์โดยไฟล์ app ถึง name or names ถึง names มีแค่ไฟล์หนึ่งมีแค่ names context จะใช้ทั้งหมด Alright, I know that was a lot แต่ว่าผมหวังว่าช่วยสร้างไฟล์หรือสร้างโปรเจกต์ธรรมดาและถ้าเกิดว่าอยากใช้ทั้งหมดข้างใน app.js จากอดีตใช้ได้ครับและแต่ว่าใช้เปลี่ยนไปถึง names context ถ้าเกิดว่าอยากเห็น context ข้างในโปรเจกต์อื่นๆจะรู้ว่าทำไมใช้ context ใช้ทั้งหมดข้างในหนึ่งไฟล์และทั้งหมดไฟล์อื่นจะเรียกจาก context ในอื่นๆส่วนมากจะใช้ function รวมกับ function ที่นี้ครับ so อันนี้คือวิธีของเราแต่ว่าข้างใน forms ผมจะแนะนำว่าใช้ onSubmit gub form ไม่จำเป็นต้องแยก onSubmit ถึง context อื่นเพราะว่ามี name current value ถ้าเกิดว่าเราจะลบจากที่นี้ if we did that จะมีปัญหาน้อยกับ use กับ ref reset so ข้างในนี้ไม่ได้ใช้ ref reset เพราะว่าไม่มี so if we can use name here และหลังจากนั้นใช้ on submit I'm gonna say do not do this จะทำอย่างถูกต้องแต่ว่าอันนี้วิธีไม่ดีข้างใน name form so we can do the same thing here and do เรียนไปนี้ถึง functionและ on submit handler และทีนี้เขียนว่า event และ name และทั้งหมดจะทำอย่างถูกต้อง on submit handler is not defined ขอโทษครับ name ctx dot on submit handler there we go whoops event and names ctx is defined key in T9 names context ขอโทษครับ names context ที่นี้มีปัญหาเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ names context ที่นั้น there we go และถูกต้องจะมีทำอย่างถูกต้องแต่ว่ามีปัญหากับ refer back to names text ที่นี้ลบที่นี้ autonomate ไม่ได้ so that's a problem that's why I suggest keeping forms ผมจะแนะนำว่าเก็บon submit gub form เพราะว่าไม่มีวิธีของ clear form หลังจาก on submit function submit แล้วครับ so that's why I'm going to suggest keeping the form here and we'll just revert this back to this way and ข้างใน names context จะลบ names context จากที่นี้เพราะว่าจริงๆไม่ควรใช้ on submit handler ข้างในนั้น alright so if we refresh the big thing test and we erase test ที่นั้นครับ alright so I know that was a lot ผมรู้ว่านั่นคือเยอะมากที่เด็กเราสร้างทั้งหมดนี้และใช้ทั้งหมดฟังก์ชันข้างใน app.js และแสดงว่า prop drilling คืออะไรครับและแก้ปัญหา prop drilling ในอนาคตถ้าเกิดว่าอยากเห็น context file แบบนี้และ use context และ create context ใช้วิธีนี้อย่างไรครับ
และใช้ value ที่นี้อย่างไรครับและทำไมใช้ props.children ที่นี้ครับและสมัครอย่างไรข้างใน project ของเราครับมันต้อง wrap app กับ names context provider และหลังจากนั้นทุกไฟล์จะมี names or use context ทุกไฟล์จะมี import context ทุกไฟล์จะมี import the context และจริงๆใช้ names context ไม่ได้ใช้ name context provider อันนี้คือฟังก์ชันจริงๆจะมีทั้งหมด variable และอันนี้คือ name context provider alright with that มีวิธีในอนาคตแสดงว่าใช้ create context กับทั้งหมด variable ข้างในนี้ไม่จำเป็นต้องจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีง่ายกว่าเรียกทั้งหมดvariables ใช้ข้างใน create context ได้ครับ alright so with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody